Ninggawn Daju Komiti kaw nna woi awn ai hte, magam dap, magam dap shagu na magam gun ni hpe, Laiza Muklum, Sinpru Majoi Manau Wang Gawknu gaw, February shata 25 ya jahpawt, hkying 10 AM aten hta, Wunpawng Mungdan Shanglawt Kawngsi ningbaw kaba, Du Daju Jum Nban La a 60 ning hpring, rawt malan mungga madi shadaw ai dap shawa hkrum zuphpawng galaw la lu sai re. Hpawng hta Ginjaw Komiti dinggrin salang, salang kaba, Lama Gun Hpan kaw nna, ningbaw kaba a rawt malan mungga hpe tsun jahpra dan ai lam galaw ai hta, magam dap ni hpe hpaw shagreng jat wa ai lam gaw, tinang a mungdan, tinang a asuya langai hku nna, ngang ngang tsap wa lu na matu rai nna, htawm hpang e ngang grin ai gumrawng gumsa mungdan, gaw gap lu na matu hte, ngang kang greng grak galu kaba wa ai, masha lahkam dep ai Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya langai byin tai wa lu hkra, matut nna lit la gaw gap sa wa na lam tsun ai. Dai hpe ya anhte magam dap shagu, ndai magam dap ni hta lit la nga ni yawng gaw, anhte gaw, hpang de grin ai gumrawng gumsa mungdan gaw gap ai gumrawng gumsa mungdan asuya magam dap hta lit la na ni anhte hte tinang lit la na, anhte galaw na, dai ndai gaw, hpang gaw asuya gren rak lu ba wa na matu, ngang na matu, masha lahkam de ai hkum hkya wa na matu, anhte dai magam dap shi hpawng gaw, Ginjaw Komiti mung gaw, kawngsi gaw, magam myit du hpai ga na, anhte yawng a lit gaw, ndai Wunpawng Mungdan Shanglawt Asuya, grin ai, grin ai, ngang ai, shanglawt ai asuya langai mi byin wa hkra, matut na lit la gaw gap na, ya anhte re. Ninggawn Daju Komiti tingnyang up, Du Daju Maran Tawng La kaw nna mung, hpa majaw rawt malan ra ai lam ni hpe tsun jahpra dan ai hta, anhte a rawt malan magam bungli hpe lawan shangut shakre awng dang lu na matu, madung bungli rai nga ai rawt malan magam bungli hta madu tai let tsap nga sai ni gaw, mung shawa yawng grau nna tatut shanglawm wa lu hkra, katsi kamang tai let, lit la shakut sa ra ai lam, mungga hta mahta nna hpaji jaw tsun ai. Wunpawng amyu sha lam yan hta na, rawt malan hkrung lam ntsa nawk hkawm nga ai, ya anhte nawk hkawm nga ai, aten ladaw laman hta gaw, ndai rawt malan magam bungli gaw, anhte amyu sha yawng a matu, madung bungli re, madung bungli. Rai yang e, ndai madung bungli hpe gaw, madung hpe gaw, madung zawn, anhte galaw ra, ndai hpe ai, ahkyak shatai na, tsun yu ai. Hpa majaw nga yang e, ya man wa aten hta, anhte amyu sha ni, ndai anhte amyu a madung bungli rai nga ai, rawt malan magam bungli gaw e, tatut shanglawm ai masa ni hpe e, dinghkyik maram yu ai shaloi e, tawt sawn yu ai shaloi e, madung bungli hta e, tatut shanglawm nga ai mada gaw, tsalang shadang 2, 2% sha re. Madung bungli hpe e, shingnan bungli masa hku, shingnan bungli masa hku, shanglawm nga ai amyu sha ni gaw, tsalang shadang 98 ram gaw rai taw nga ai. Dai majaw gaw, anhte a rawt malan magam bungli hpe kawan shagu shagre, awng dang hkra galaw ga nga jang gaw, madung bungli hpe madung zawn galaw ra na gaw ahkyak rai nga ai. Hpawng hta magam dap, makan dap shagu na, magam gun dap shawa yawng, marai 191 sa du shang lam ai rai nna, ningbaw kaba Nban La a rawt malan mungga madi shadaw ai mung shawa dap shawa, hkrum zuphpawng ni hpe Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap, dap awn daju hte KIC ningbaw malai langai, Ginjaw Komiti dinggrin salang ni kaw nna, wuhpung garan nhtawm, dap ba masum, dap ba mali, Mai Ja Yang, Hpalap Bum, Na Ru, Pa Jau hte Laiza Muklum ni hta galaw nga ding yang re lam, shi sawk Mai Mai Seng tang madun da ai.